Ndibweretse agogo amphepo amene ali senior group wamkulu pa mafumu ozungulira kuno ku Mtunthama. Ali ndi midzi yambiri, ndipo tifuna tipange mwambo wa gule wamkulu. Mafumu timapatsa nkhuku, ndiye mkapando wauza mafumu amatha kukakanani mukapalamula, koma mukauza amadziwa kuti ogula ameneyo ali mdera langa lino, mumudziwa. Zikomo kwambiri chifukwa choti mwatipeza kuti mufuna mutamva za mbiri ya gule wamkulu. Komabe poyambirira ndifotokozere, ineyo dzina langa ndine Francis Chasi, paudindo ndine senior group Mphepo, namene ndikuyendetsa umphepo pakadali pano. Mwati mumve za gule wamkulu. Ndizoonadi, gule wamkulu m'mudzi muno mwa Mphepo tili naye, ndipo tili ndi nkhole m'mudzi muno. Nkholeyo ndi yakalekale, muti mafumu anzanga wonse akudziwa kuno kuti kwa Mphepo, kwa Mphepo ali ndi nkhole ya gule wamkulu. Tili ndi dambwe kuno kwa Mphepo, tili ndi gule wosiyanasiyana amene amatha kutuluka muzolinga zingapo. Pali wina amatha kutuluka wongovina, uyu ameneyo amakhala wa mazambala. Uyu ndiye ndi gule wamkulu amene amatha kusangalatsa anthu malingana mu zochitika zichitika zina, ngati kaya kuli za madansi timatha kumtulutsa, kaya kuli mwambo wa ufumu timatha kumtulutsa. Pali enanso amatha kukonda kuti ayi, koma ineyo ndikadzamwalira ndikufuna kuti muzayike gule wamkulu, timathanso kutulutsa gule wake, aliponso. Tili ndi amakanjawa, ndi amene amathanso kusangalatsa, kumabweranso limodzi ndi gule ngati wa mazambala uyu wovina. Tilinso ndi gule wina ngati ng'ombe, pali ng'ombe zoyera, akadya msonga. Timakhalanso ndi pali afulu, pali gule wamkulu wa njinga za moto. Zonsezo tili nazo ndithu, timatha kutulutsa malingana ndi nthawi ya zisangalalo zimene tili nazo. Takukonza kuti lero tikufuna tisangalalepo, titulutse gule, timatha kupanga zimenezo. Guleyo kuti anatisiyira katundu yenseyo ngati nkholeyo ndi makolo athu, makolo amakolo kuti anapita kalekale. Komabe chifukwa chonoti ndi mwambo wathu wa ife Achewa, chifukwa chake sitimafuna kuti tiziwiwala mwambo umenewo. Chifukwa chake chaka ndi chaka timayesetsa kuti tizikwaniritsa momwe amapangira makolo, kuti ana obadwawo asamayiwale chikhalidwe cha Uchewa wathu. Timapanga zimenezi ndipo tidzakhala tikupangabe, kuti ndi zosiyanasiyana. Makolo akalewo adagwirapo ntchito imeneyi. Pano kuti udindo wa ufumu umakhala woponyerana-ponyerana, pano ndikugwiritsa ntchito nkhole imeneyi ndineyo, muti malamulo onse a nkhole ndikuwadziwa bwino, masamalidwe onse a nkhole ndikuwadziwa bwino. Ineyo ndi amene ndimapanga china chilichonse, muti panopa tunene kuti tili ndi gule wamkulu kunoko. Wiki yathayi kunabweranso anzathu afumu Akaphaizi, anabwera kudzapempha, ayi, agogo Amphepo, tifuna mwina anafenso tikhalepo ndi dambwe, kuti mwina gule wa makolo athu akhale ngati kuti akuchulukira pena paliponse mmudzi mwanu muno. Tinavomereza Akaphaizi kuti ayi, takapangani zimenezozo. Tinapatsanso mwambo monga mene kumafunikira wa gule wamkulu. Gule wamkulu ndi chikhalidwe chathu cha ife Achewa. Sitifuna kuti gule wamkulu aziti ayi, wasokoneza, wakata zinthu, kaya malonda a anthu, kaya wamenya anthu. Iyayi, gule wamkulu ndi chikhalidwe chathu chosangalatsa anthu. Wina aliyense amene ali wosangalala ndi gule wamkulu, ngati ali mkanga chepe mthumba, amatulutsa yekha nkupereka malingana ndi mmene zamkhudzira, chifukwa ndi mwambo wathu wochokera kalekale. Timayikapo mauphungu ndithu akuluakulu akudambwe kuti muonetsetse kuti mayendedwe a gule wanu ayende umu, ayende umu. Guleyo akayenda, chonde asatipangitse milandu, koma akhale msangalatsi wa anthu. Ndingati pali zimenezo kuti gule salephereka kulakwa, timayesetsa ndithu kuayitanitsa ngati pachitika zoterozo. Ndithudi choti ndikhozolankhulapo ndi chimene chocho. Ife nkhole tili nayo, ndipo gule wamkulu ndi mwambo wa makolo athu, sitidzasiya. Tikadapitiriza, tidzangopempha mwina kwa anzathu amene amaona ngati kuti zimanyasa, asamanyasidwe ndi chikhalidwe cha ife Achewa ya. Ifenso timasangalala ndi culture yawo imene anabadwa nayo yochokera kwawo. Sitinganyoze ncholinga kuti aya, onani aluvina, kaya ni mganda, kaya aluvina mwambo wawo wa Chisilamu uja. Iya, ife timasangalala nawo. Ife amatha kutiyitana, timatha kupita kukakhala nawo, timalemekeza. Ndiye ifenso tikadakonda kuti azathu azitilemekeza pa chikhalidwe chathu, kuti tiziyendera limodzi, chifukwa tonsefe tikukhala kuno kwathu kuMtunthama, Kasungu. Anachoka kwawo kudzakhala kuno, sitinganyoze yayi. Amati kukhala nkukhalirana, osunga mzake sadziwika. Kuti chimene tingapemphe ndi chikhalidwe chabwino, kuti ifenso azitikonda, atipatse ulemu pa chikhalidwe chathu chauchewa ngati gule wamkulu. Yayi, inenso ndathokoza. Mafuna kudziwa zina ndi zina, yayi, ndi zimenezo. Komabe musatisiye, mukafunabe kuti muzimvetsetsa kuti zikatere zimatani, muzitipeza, tizikumasukirani kuti mutenge uchewa weniweni, kuti uchewa umatani. Tizikuwuzani. Mukafuna kuti mwina tidzakuonetseni gule wamkuluyo, tidzakuonetseni kuti uyu timati kasiya maliro, uyu timati makanja, uyu timati chani, zonsezo tidzakuonetsani kuti muzione, muzijambule, inunso mukhale nacho chikhulupiriro kuti koma kwa mphepo kuli nkholeni. Ine ndine senior group village headman Mbonongo wadera la T/A Wimbe, sub-T/A Chinyama, mudzi mwa Mbonongo. Nkholetu, nkhole chachikulu chimene mwene kwachiwa ni chinthu chokhazikira chimene gule wamkulu chintala kwakune makhuza pa gule wamkulu. Mitundu ya gule imene timadziwa mudzi wathu kuzi ali kasiyamaliro, chimbano, chilembwe, magule ndi mbuchulu mena Mariya kankwakwa, zonse mene agule ukoka. Gule wamkulu amakhala nthawi yake pepachi, kumakhala nthawi za maliro, pepachi kumakhala chisangala, ndiye nthawi imene gule zamatuluka. Milandu imene ikatipeza timakambirana anzathu akuluakulu kuti agule wamkuluyo, kuti gule azimakhala wononga katundu, gule amakhala wamtendere. Ndiye chifukwa kuona kuti gule wononga katundu kumene kuti timalipisaso anthu amene kuti modoverera gule wamkulutu chimene ayenekweja anthu amene timachifefeyo ampeke chikhalidwe chabwino choti munthu achite ndondomeko monga kufunikira. Mukumbuka inuyo, munthu akapita kudambwe, akalowa gule wamkulu, kuchipinda kwa mai ake samalowako, kapena kuchipinda kwa bambo wake samalowako. Komanso ukamtuma chinthu uchikhale choyipa, ukamtuma chinthu amango chovomera. Mukumbuka pena pali chimene ngakuchimikiza ninuyo, zimatheka muna pamphara, chifukwa kalero sima anthu amadya pamphara. Akamadya pamphara simeza matheka ndithu mwina wankulu wateyeza ukhangati wachita chiphwisi kona mwina mwanokala pepani nakumandini timachita mwaniyo ngomwambo mwambo umene chomachokera ugule kuchi, chifukwa kugule zimatheka ndithu mwakafomere kuti icho sakachite, icho sakachite, icho sakachite, ndiwo mwambo wakugula. Sigule kuti womoza wononga katundu anthu, sigula amene ife tikula wankulu chimene tilimbitse kuno kasungu kuno kwathu kuno kapena mudzi mwanga, sigule kuti tingasiye yayi, chifukwa nikule amene ambeka mwambo, ambeka ulangizi mmene chomwe sukulu sukulu koma udanga kumaka sukulu yake ndithu. Zikomo kwambiri agogo, tathokoza pa chifukwa chimenechi. Zikomo, zikomo. Zikomo. Masana okha mukupanda. Masana okha mukupanda. Vesi. Yeah. Bye. Bye.